Well, moghrey mie, wooinney. Moghrey mie. As kys t'ou? Well, braew dy liooar, t'eh çheh dy liooar. Ta laa braew, gyn dooyt erbee. So, nod oo just ginsh dou bit beg, cre'n fa t'ou ayns shoh? Well, shoh bwaag Mec Vannin, as ta Mec Vannin yn partee ashoonagh Vannin, partee poblaghtagh. As ta Mec Vannin er ve ayns shoh rish, well, ymmodee blein, neayr's ny 60, neayr's va'n margey aa-churrit er bun. As ta shin cur çheb dy chur magh nyn çhaghteraght mychione seyrsnys son Mannin as ny Manninee scapail veih cost Hostyn. As, well, ta mish hene er ve ayns shoh, mish yn chaairliagh Mec Vannin. Ta mish hene er ve ayns shoh rish smoo na 20 bleeaney nish, dagh blein, lesh yn sleih elley, ta Lyd Crystal, t'ish er ve ayns shoh rish 40 bleeaney foddee, foddey ro oddey er my hon hene. So, ass y Vaarle, in English, this is Mec Vannin's stall. Mec Vannin is the Republican Nationalist Party. On this day, we've been here ever since the fair was revived in the 1960s. You know, and we try to put out our message for Republican independence for the Isle of Man, to get out from under the English cosh. And do you think people have different views of what Tynwald Day means? Well, gyn ourys erbee, er my hon hene, cha mie lhiam eh. Cha nel eh agh leshtal son ooilley ny bleebyn dy jannoo ad hene magh ayns eddin stoamey as geearree er sleih glioonagh roo, as cha nel mee son shen er chor erbee. Cha nel eh son ny Manninee, ga dy vel palçhey dy Manninee foast çheet, t'eh smoo gollrish margey car boot. As t'eh cur yn olk orrym tra t'ad gaccan nagh vel shin cur geill daue tra t'ad er y chronk, agh mannagh row ad jannoo brock agglagh jeh'n chooish ayns y vlein, bee yn vargey foast er y çheu elley, as bee eh un chooish, agh nish t'eh daa chooish as t'eh jannoo brock. So, yeah, it means different things to different people, Tynwald Day, and for my own part, I just don't like it. It's an excuse for the greater part of themselves to glorify, you know, it's an act of self-glorification. They expect us all to join in on it. And they complain when here in the fair we're not paying proper attention to them. Well, that's a piece of jeeyl, brock, mischief done by their own creation back in the millennium year when they moved the fair from its proper position over there to here, where we don't know what's going on over there. Now two separate occasions. We've got the fair here and you've got the hill ceremony out there, two separate matters. And lots of Manx people do still come out, but I don't regard it really as a Manx thing. It's a tourist sort of thing. And, you know, it has been accused of being a car boot sale on past occasions. Well, gura mie ayd son loayrt rhym jiu ansherbee, well, laa mie, Laa Tinvaal mie dhyt ansherbee. Well, gura mie ayd, ta'n ghrian soilshaghey ansherbee. Gura mie ayd.